Astagfirullahalazim. Tu barantilah anak awak karajo bulan puaso patang. Di rumahnyo tanganilah anak awak tu. Tanganilah anak awak tu. Sarupuang tu dak sanang ati ang, donyo urang Yahudi kan. Iyo. Nah, disuruah dek urang pai. Pai nyo ka masajik malawa-lawa, nyo kabun bungo kontek ko lo kan. Di taman tu, keceknyo dek anak awak untu-untu tu kan. Tu kecek Pak Ustaz itu pindah ajo lah, Mak, cek lagi, tapi 3 juta. Oh. Tu pindah dalam bulan puaso kami. Iyo, iyo, iyo. Nah, bulan puaso ko diagiah lo dek urang 500 ari karajo. Nah, nasib dek ang tu. Siko tahu. Bini lah karajo, berang lah nyo, yo, cemburu lah, cemburu tu mah, yo. Iyo, kadang-kadang ndak dapek pitih doh. Ah, bisa mambali bareh 5 rupiah. Ah, diagiah nasi amak dek, dia dak makan cuma. Iyo. Untuk itulah tu di rumah petak. Oh. Gara-gara itu dek disuruah dek adiak ang pindah amak kan. Iyo. Janjinyo kalau dia suruah rumah, malam-malam hari dak ado tibo tu, tangguangnyo dak urusan amak doh, kecek adiak ang baliak tu kan. Iyo, iyo, iyo. Nah, tu wak pindah malam lai kan ka situ ah. Untuk itu. Iyolah. Nasib. Yo, wak urang Padang ko tantu wak mangecek nasib. Iyolah, tantu iyo. Nah, itu bisuak lah. Ayo. Sia namo bini tu si manggosok-gosok karajo rumah tanggo. Iyo, iyo, iyo. Jadinyo taruang babuah ka awak tu. Iyo, iyo. Yo itulah, kalau anu, situ banyak. Kalau di Pekanbaru ko, kalau sarumah tu nan agak barek, namo anak. Sarumah tu nan agak barek. Dan nan lain-lain, kalau apo makan tu bisa nyo kan. Nah. Iyo. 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 Ini lah 3 bulan di kabun binatang kami sabulan. Siko lah ka 2 bulan lai. Dia dak do basuo dek alun do. Oh. Laporan ka gaeknyo, gaek urang Unri, urang pangalaman. Oh. Tu dak lamak wak dak. Iyolah. Mak dek wak urang Padang kaisar lah mak carito ni, dak iyo tu doh mak ni, kumpul urang Lintau tu tangani, cek. Iyolah. Nah, itu cek amak tu kan dari persatuan mak Lintau, cek. Persatuan Lintau ado siko nak, lai ado kan? Nah, iyo cek apak, cek Isa. Besar lah samo. Itulah dulu tu dak nyo, ndak karajo, urang mojek, mojek, ceknyo lalok je lah, itu manangih wak ka siko kan. Untuang tibo urang buek bungo ko, ado karajo. Iyolah. Nyo biaso di Padang ko mah. Aji biaso di Padang. Iyo. Kini lah pindah mari kan. Oh, cucu tu dak ka mungkin dak ang karajo dulu. Nyo laki-laki. Nyo ketek urang anak ketek. Nyo bisuak walaupun sekolah tamat, SMP, Iyo. Sorang SMP, sorang SD kan. Iyo. Nan kini ka sampai, bisuaknyo baleh guno. Ah, iyo. Nyo tahu dun. Surang dek ang lai manumpang lo anak kakak, anak kakak dek adiak awak tu di rumah tu. Oh, ado surang lai? Ado surang lai. Andai dapek jo usaho awak mananyo-nanyo ka Rizal ko ah. Iyo. Awak tanyo jo suaknyo nan gadang tu kok amonyo suak kan. Iyo. Itulah, bisuak lah. Yo, kecek an nyo SMP tu dek ang ndak lo tamat SD nyo. SD nyo ndak baa doh. Nyo sinan ndak paralu sekolah doh, nan pantiang pandai baco lah tu mah. Baa nasib. Tigo urang tu jantan-jantan tangguang nyo kini tu nyo. Iyo, iyo. Nan kelas sampai, nan kelas 3 kini tu ah. Kelas sampai kelas 3 kini tu kan. Umua bara tu, umua 9 tahun, sadang-sadang anu nyo. Iyo, iyo, iyo. Itu bacaritonyo kakanakan nan kaci tu kan. Iyo, iyo, iyo. Itu kisah tadi. Nyo Mak Ubi nyo, nyo buek-buek dapek lah, buek lagi gitu. Nama nan ka bakali buka ubi nyo? Sumbarang lah, sumbarang kali ko, cek. Iyolah, iyolah. Bilo ka Malaysia nak? Ado saminggu lai. Ha, saminggu lai. Ha. Iyo. Di situ, di Rimbo Panjang tu, tanah tu, awak banyak mambawa urang dari Malaysia bali tanah situ. Ha, jadi tingga-tingganyo. Kan rancak kabun mati mak nak. Ha, ko dibuek lo pondok ko. Ha, kan itu. Ndak talok. Kok ndak talok dek mak karajo ni, bara lah bara umua mak kini? Lah ampia 70 lah. Ampia 70 yo. 75, ha. Dek kareh ati jo nyo, wak. Iyolah. Serahan ka nan ciek tu kan. Iyo, wak mungkin cucu, iyo lo. Kalau ndak anu, bausaho wak tantu cucu ko, ma tahu nyo ketek urang. Ha. Ha. Mungkin lah ka balakang suok. Yo kan, rasaki tu diagiah Tuhan. Ayo Tuhan nan magiah, yo. Awak usaho, iyo, iyo. Ha. Ko karajo lah, dapek minjam di Iyo. Iyo, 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 alhamdulillah lah, iyo. Iyo lah, lanjut, Mak, lanjut. Yo. Pai, pai nyo ka masajik malawa-lawa, nyo kabun bungo kuntuik ko lo kan. Di taman tu, keceknyo dek amak awak di Lunto tu kan. Tu kecek Pak Ustaz itu pindah ajo lah, Mak, cek lagi, tapi 3 juta. Oh. Tu pindah dalam puaso kami. Iyo, iyo, iyo. Nah, bulan puaso ko diagiah lo dek urang 500 ari karajo. Nah, nasib dak tu. Siko tahu dak. Bini lah karajo, berang lah nyo, yo, cemburu lah, cemburu tu mah. Yo. Nyo ngojek dek ang nyo, kadang-kadang dak dapek pitih tu. Nah. 5.000 rupiah mau pitih baliaknyo. Tanyo di urang siko dak ang tu. Ma bisa mambali bareh 5.000 rupiah. Diagiah nasi amak dek, dia dak makan cuma. Iyo. Untuk itulah tu rumah petak. Oh. Gara-gara itu dek disuruah dek adiak ang pindah amak kan. Iyo. Bajanji nyo kambali ka rumah. Malam-malam ari dak ado tibo tu, tangguangnyo dak urusan amak doh, kecek adiak ang tadi tu kan. Iyo, iyo, iyo. Nah, tu wak pindah malam lai kan ka situ ah. Iyolah. Iyo, awak urang Padang ko tantu awak mangecek nasib awak. Iyolah, tantu iyo. Nah, itu bisuak lah awak baapo sok kan. Kalau seandainyo bi amuah amak kan, nyo urang awak di situ banyak. Nyo di lua negeri, nyo di Malaysia. Jadi tanahnyo di situ. Kalau di situ mak tingga, dibuek pondok, udah tu beko, tanam lah apo, tanam mudo, kok kacang, kok naneh kan. Iyo, dulu patang urang awak siko mah. Sia dunsanak ibu dek ang tu. Iyo. Taruang siko dulu mah, diagiahnyo taruang dek awak tu, ko balakang. Oh, iyo. Iyo, iyo. Di rumah panjang nyo kan. Ah, iyo. Sia namo bini tu si manggosok-gosok karajo rumah tanggo, karajo. Iyo, iyo, iyo. Sia lah tu, tak adalah dia. Diagiahnyo taruang babuah ka awak tu. Iyo, iyo. Yo itulah, kalau anu situ banyak. Kalau di Pekanbaru ko, kalau sarumah tu nan agak barek, namo anak. Sarumah tu nan agak barek. Dan nan lain-lain, kalau apo makan tu bisa nyo kan. Nah. Iyo. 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 Kini lah 3 bulan di kabun binatang kami sabulan. Siko lah ka 2 bulan lai. Jadi dak do basuo dek alun do. Oh. Laporan ka gaeknyo, gaek urang Kunri, urang pangalaman. Oh. Tu dak lamak awak dak. Iyolah. Mak dek awak urang Padang kan isar lah mak carito ni, dak iyo tu do mak ni, kumpul urang Lintau tu tangani nyo, cek. Iyolah. Nah, itu cek amak tu kan dari persatuan amak Lintau, cek. Persatuan Lintau ado siko nak, lai ado kan? Nah, iyo cek apak cek isar. Isar lah samo. Itulah dulu tu dek ang nyo ndak karajo, urang mojek, mojek, cek nyo lalok je lah, itu manangih awak ka siko kan. Untuang tibo urang buek bungo ko, dio karajo. Iyolah. Nyo biaso di Padang ko mah. Aji biaso di Padang. Iyo. Kini lah pindah mari kan. Oh, cucu tu dak ka mungkin dak ang karajo dulu. Nyo laki. Nyo ketek urang anak ketek. Nyo bisuak walaupun sekolah tamat, SMP, iyo. Sorang SMP, sorang SD kan. Iyo. Nan kini ka sampai, bisuaknyo baleh guno. Ah, iyo. Nyo tahu dun. Surang dek ang lai manumpang lo anak kakak, anak kakak dek adiak awak tu di rumah tu. Oh, ado surang lai? Ado surang lai, bujang-bujang tangguang dek ang. Oh. Ah, itu dek pulang awak dek, iyo, iyo. Situ Kristen banyak kan. Kalau anu, kalau lah gadang nanti kamu nyo pai Malaysia, awak bawa Malaysia. Karajo si Malaysia. Ah, yo bisuak lah nan anu tu kan. Iyo, cocok lah. Ah, cocok se mamak kamari, tanyonyo ka mamak lo. Tingga ajo di situ, suak. Andai dapek jo usaho awak mananyo-nanyo ka Rizal ko ah. Iyo. Awak tanyo ajo suak ni nan gadang tu kok amuah nyo suak kan. Iyo. Yo itulah, yo bisuak lah. Yo kecek an nyo SMP tu dek ang ndak lo tamat SD nyo. SD nyo ndak baa doh. Nyo sinan ndak paralu sekolah doh, nan pantiang pandai baco lah tu mah. Iyo. Yo bisuak. Baa nasib. Tigo urang tu jantan-jantan tangguang nyo kini tu nyo. Iyo, iyo. Nan kelas sampai, nan kelas 3 kini tu ah. Ka sampai kelas 3 kini tu kan. Umua bara tu, umua 9 tahun, sadang-sadang anu nyo. Iyo, iyo, iyo. Itu bacaritonyo kakanakan nan kaci tu kan. Iyo, iyo, iyo. Itu iyo. Kisah tadi, nyo Mak Ubi nyo, nyo buek-buek lapek baru ko. Nama nan ka bakali buka ubi nyo? Sumbarang lah, buka kali ko, cek. Iyolah, iyolah. Bilo ka Malaysia nah? Ado saminggu lai. Ha, saminggu lai. Ha. Iyo. Di situ, di Rimbo Panjang tu, tanah tu, awak banyak mambawa urang dari Malaysia bali tanah situ. Ah, jadi tingga-tingganyo. Kan rancak kabun mati mak nak. Ah, ko dibuek lo pondok ko. Ah, kan itu. Ndak talok. Kok ndak talok dah mak karajo ni, bara lah, bara umua mak kini? Lah ampia 70 lah. Ampia 70 eh. 75 dek kareh ati jo nyo, wak. Iyo lah. Serahan ka nan ciek tu kan. Iyo, wak mungkin cucu, iyo lo. Kalau ndak, ano, bausaho wak tantu cucu ko, ma tahu nyo ketek urang. Mungkin lah ka balakang suok. Yo kan, rasaki tu diagiah Tuhan. Ayo Tuhan nan magiah, yo. Awak bausaho. Awak bausaho, iyo, iyo. Ko karajo lah, dapek minjam di lapau kan, kan. Iyo. Iyo, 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 alhamdulillah lah, iyo. Karajo lah awak tu nak. Ah, iyo lah, lanjut, Mak, lanjut. Yo. Tangani. Iyolah. Nah, itu cek amak tu, kan dari persatuan amak Lintau cek. Persatuan Lintau ado siko nak? Lai ado kan? Nah, iyo cek apak cek. Salah samo. Itulah dulu tu dak, nyo ndak karajo, urang mojek, mojek, cek nyo lalok je lah, itu manangih awak ka siko kan. Untuang tibo urang buek bungo ko, ado juo karajo. Iyolah. Nyo biaso di Padang ko mah. Aji biaso di Padang. Iyo. Kini lah pindah mari kan. Oh, cucu tu dak ka mungkin dak ang karajo dulu. Nyo laki-laki. Nyo ketek urang anak ketek. Iyo, nyo bisuak walaupun sekolah tamat, SMP, Iyo. Sorang SMP, sorang SD kan. Iyo. Nan kini ka sampai, bisuak nyo baleh guno. Ah, iyo. Nyo tahu dun. Surang dek ang lai manumpang lo anak kakak, anak kakak, anak kakak dek adiak awak tu di rumah tu. Oh, ado surang lai? Ado surang lai, bujang-bujang tangguang dek ang. Oh. Ah, itu dek pulang awak dek, Iyo, iyo. Situ Kristen banyak kan. Kalau anu, kalau lah gadang nanti kamu nyo pai Malaysia, awak bawa Malaysia. Karajo si Malaysia. Ah, yo bisuak lah nan anu tu kan. Iyo, cocok lah. Ah, cocok se mamak kamari, tanyonyo ka mamak lo. Yo lah, tingga ajo di situ, suok. Andai dapek jo usaho awak mananyo-nanyo ka Rizal ko ah. Iyo. Awak tanyo ajo suok nyo nan gadang tu kok amonyo suok kan. Iyo. Yo itulah, yo bisuak lah. Yo kecek an nyo SMP tu dak ang, dak tamat SD nyo. SD nyo ndak baa doh. Nyo sinan ndak paralu sekolah doh, nan pantiang pandai baco lah tu mah. Iyo. Yo bisuak lah nasib. Tigo urang tu jantan-jantan tangguang nyo kini tu nyo. Iyo. Kalau ndak lengket tanahnyo kan. Iyolah, rancak. Sayua sia? Hah? Sayua kangkung sia? Ni ambiak, Mak. Ah, ambiak lah. Ambiak sajo. Iyo, ka pulang. Ubi, ah, ubi ko jan lah lo. Wah, rusak lah bawah anak jo. Iyo. Iyo, nak. Iyo. Ah, kangkung tu ambiak lah. Ubi tu iyo. Yo, yo, Mak. Yo. Yo, yo. Yo, banyak perumahan, Mak. Yo. Padang banyak perumahan. Iyo. Kan Dris Asrin calon wali kota dulu mah. Oh iyo. Pekan ini. Pekan ini. Tinggal di Padang aja loh. Oh, Padang ni ya? Oh, usaho eh sekonyo. Iyo. Tu bisnis lah, kelas kakap bisnisnyo. Perumnas. Itu nak Perumnas ni kalau mau ke taman-taman tu kadang. Iyo. Ko tinggi apo aja? Bonsai ko apo ko tinggi ni aja? Lama-lama mo. Memang tinggi. Iyo. Memang. Tapi lapuak aja. Lapuak eh. Tu batunggu akar kalua, akar tu yang malilik beko kan, buliah kueknyo. Sebab batang yang lamonyo lapuak degara rusak. Iyo. Nak siram tu tu. Tinggi bonsai. salah dulu labiah tinggi pado iko tu. Iyo. Apo tu anunyo? Tinggi pado iko, patahnyo ndak salah. Patah? Iyo. Oh. Sebab waktu tu se di oto truk, di oto truk tu se jo ndak bisa ditutuik Iyo. ombeng lakangnyo. Oh. Yo, pas olo truk ciek kamari tu. Iyo, mbok iko ko. Mbok yang di siko se, lah panuah sadolah. Iyo. Yang lain tu kan dia nambah siko buek. Masih baiak. Ado tanah si Auf, si War. Iyo. Kena ka ma lah kato Ji? Harus nyewa, di lua tu harus nyewa, di lua awak nyewa. Iyo, iyo. Kadang dek zona aman tu lo mangko alun maju awak kan. Kalau ndak ado tanah tu tapaso di lua nyewa kan. Iyolah. Kalau di lua tu lah manggaleh lo. Lah manggaleh tu lah serius lo. Iyo, kalau iko ko dek ado tanah kosong tu, tu model-model iko tu perkembangannya. Agiah merek Ji. Saro maubah tu. Merek di Padang dulu apo mereknyo? Di Instagram harusnyo apo samonyo. Oh. Itu isuak yang di pot-pot situ tu, pindahan ka muko di barisan nampak rancak. Ko yang ketek-ketek, ko yang tagak-tagak tu. Masuakan ka karuang dek tu. Masuakan karuang tu? Masuakan ka karuang aponyo? Bawahnyo. Oh. Soalnyo harus pot lah. Pot banyak lo kan. Pot tu mahal lo dia. Mahal, ciek. Ciek sampai limo. Sampai limo. Itulah bara buah ado jo tu. Iyolah. Ko nan apo ko? Besen ko? Iyo, sadolahnyo ado jo yang di lakang tu bonsai, tapi 50. Oh. Banyak bali jo. Iyolah. 10 aja lah, 40 lah nyo kan. Iyo. Alah, oh, itu lah. Yang buek tadi. Yang buek tadi tu. Oh, cak lo. Buek aia, Mak, yo? Minta aia ka urang tu. Oh. Ko apo namo e, Ji? Merah-merah. Oh, bromelia namo. Banyak macam. Tan ka tu panjang-panjang tu. Kok bisa yang bawa, bawa lah. Ini nak salah, nak bisa tu. Nak bisa bawa. Tu nan merah tu bungo tu. Ko. Ha. Tu yang pecing-pecing tadi tu. Oh, pecing tu kawan itu? Iyo, cucuan. Ah, ko nan bolong-bolong ko. Ndak bolong, eh. Ah, ko nan bolong-bolong. Oh. Kalau nak lah kurang nak, Ji nak. Iyo, nak apo nak. Kalau lidah buayo, lidah buayo. Lidah buayo kan? Iyo. Itu luko-luko diagiah tu langsuang sajo. Suantanyo. Oh. Ko ah, luko jo ah. Diagiah tu langsuang. Cegak, eh? Ah, ditanang sajo lo. Ah, siap tu nak baa lah. Oh, itu lo tu ubek tu sakali, eh? Kuek, kancang ah, aponyo, ubeknyo. Tu ubek tu sakali. Lidah buayo tu. Nak dimakan ke bisa? Kan bisa? Kan untuk apo? Nutrisi. Jeli, ya, apo? Ya, ya. Ah. Sampiang lah kosong. Ko mamang lah kaji. Ah, iyo. Kalau kali nak ado dia makan. Ko lah kaji, lah kaji manurun lah kaji. Iyo. Lah murah, eh. Iyo. Aniang-aniang ni tanak di apo sajo kan. Dibangun sajo, padia sajo. Mamang nak doge kan bangun. Iko lah apo. Ko untuk istirahat samantaro deh ko. Tak tahu tu pai lu ka Padang ah. Tak tahu lah. Tahu iman Jakarta lu kan. Iyo. Pai lu Jakarta lah itu. Ado dapek aka awak dah. Mano dapek aka lai? Lah labiah saminggu di Pakanbaru. Ndak ado dapek karajo. Karajo. Karajo, tolongan amak tu jo. Tolong amak tu mambarasiah bungo tu. Yo, aka tu tanah tu lai. Yo. Itulah awak lah biaso karajo, tu ndak karajo. Tu lah samo suntuak mangana kan. Takana nan jauah. Takana Malaysia aja. Malaysia takana. Kalau ndak karajo. Karajo, kini ko karajo urang tu. Manaruih makan. Oh, iyo. Tu kan ado tu. Tu buang ado daun. Buang. Oh, ado teori. Amuah tumbuah daun yang liek kah? Yang ko mati, kalua pucuak baru. Oh, pucuak baru. So, kalau gadang ko nyo ndak kuek makanannyo ko. Soalnyo akar lah alun ado lah kan. Iyo. Stek. Ndak takaja lah, ndak takaja lah. Ko jambu aia, Bang? Iyo, madu, jambu madu. Jambu madu. Ha. Kalau jambu monyet tu salah buek mano, Bang? Sagalo jenis jambu lah. Ndak, ado yang harus cangkok, ado yang biji. Oh. Ndak sado jambu model. Suananyo bisa, tapi kadang payah iduiknyo kan. Mungkin kamari mancari karajo ndak yo dapek. Yo, siko lai. Siko karajo lai. A nan ka awak buek dulu ko? Letak dulu. Oh. Udah tu dibuekan masuakan 10 bed ko? Iyo, 10 bed. Onde musi. Siko bed. Aneh. Hah? Aneh. Aneh lah ya. Aneh musi. Apalagi lagu-lagu dangdut tu kan. Bara umua, Mak? Aduh, bara lai. Beda sangenek jo Amang. Iyo. Berarti tinggi ko je nak? Tinggi ko, model ko tinggi je? Ndak, nyo potong pendek-pendek ko. Oh, pendek. Potong pendek-pendek pas manyujuaknyo. Bara, alia bara tu ado tanam? Hah? Alia bara. Apo tu, Jok? Alia, anu, sepade, alia, sepade. Ndak ado doh. Sepade baru. Ndak ado doh. Rancak. Nyo tu ado ubek. Ubek tu panca darah. Ndak ado lah. Ndak ado lah, apo ni doh. Lidah setan tu namo tu? Hah? Lidah setan. Beda-beda mungkin namonyo nak di Malaysia samo siko nak. Panjang yang bantuak lidah tu. Panjang, ibu. Oh. Nyo bantuak mano buayo tu yo, mano. Tapi panjang. Lidah setan. Beda-beda namonyo tu. Iyo. Tiap daerah. Ngeri yo. Apo darah aja? Cari gigi tu. Iyo, jo sajo nyo niang tu. Nyo gampang bunuahnyo siko, nyamuaknyo nyo dek gadang kan. Nyo ndak lamo we muai nyamuak tu. Iyo, sahari nyo. Nyamuak dari lahianyo tu sampai apo? Sampai nyo mati, sahari. Sahari Senin kan? Iyo, sahari. Jadi urang bisa damam badarah deh. Iyo. Kan lah sahari, kadang ndak sampai sahari kan lah tokok-tokok seh. Iyo. Ndak, kalau ndak kanai tokok tu lamo iduik. Iyo, ndak salah sahari nyo. Saminggu lah je. Hah? Langau ko saminggu je? Kalau langau saminggu. Saminggu nyo, tapi urang Banyak kalau salam kaciriak langau ngasai urang ni. Iyo. Bako mati durian tu, biji, apo, encek tu tanam lah tu. Nama? Tu durian tu. Agak. Anda tu rontok dek gara angek batang tu. Angek. Tu musangking. Sangking, eh? Heeh. Masih tingga siko dulu rajinnyo nanam. Iyo, tingga siko. Oh, yang sebelum Bu Haji ko? Iyo. Bu Haji kan pernah ka siko kan? Bu Haji numpang. Hah? Bu Haji numpang. Kan yang di sebelah dulu, ngontrak. Oh, sini. Dia numpang, eh? Hah? Numpang. Pas bangun rumah kan? Pandai lo, cek si Ibu Umi tu je, Jo. Iyo. Numpang sementara, untuk bangun. Oh, nak ngontrak ah, so. Itu ya, boleh agih lah, berapa? Apa? 2 juta boleh juga. Kasih aja 2 juta. Acok mantan-mantan tu beli makanan kan, panas kok. Iyo. Iyo. Makanan Sulawesi lah, eh. Yo, Bugis tu kan makanan manih-manih tu lamak-lamak, eh. Duriannyo banyak di apo tu? Hah? Rumai. Bilo musim durian, pai ka Rumai. Urang tu anu beda jo, Pak. Tradisinyo beda. Pas baralek datang tu. Nyo minat tu sebenarnyo lain lah, urang pasisia. Jadi rumah. Baralek gitu. Iyo. Urang pasisia, urang apo tu? Pasar Baru. Pasar Baru. Pasar Baru Painan. Malaysia lah tangguang rayo buat dia. Iyo. Keluarga ni lah. Ndak, Firaun ni. Firaun ni. Firaun akhirnyo je, satangah jam ni sampai. Iyo. Tiket pun murah ni. Dulu yo maha tiket. Kini lah banyak kumpulan-kumpulan urang, lah murah lah. Dulu 3 juta, 4 juta, kini yo 300 yo, 300. Tu awak cari pitih tu kan. Kalau pai ka situ, pitih abih tu. Iyo, tiket buah. Tiket buah. Jadi, nak mangaleh lah sabananyo. Mangaleh bungo. Kalau iyo tu ndak bisa. Hah? Kalau iyo ngaleh bungo tu ndak bisa. Bisa. Banyak. Ni si Amir. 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 Laki ni tu, iyo ketek nyo nak. Ketek pado ni, sabananyo nak. Hebat lah yo nak masuk Yaman. Ah, itulah utak kan. Nak, awak payah bahaso inyo. Inyo sanang lah bahaso Singiriang, yo. Iyo, pandai tu nak. Iyo, pandai. Inyo dek bakawan. Cayo kan kampuang Singiriang. Inyo dek kawan, bakawan tu kan. Kawannyo awaknyo tadi. Inyo lah pernah pai ka? Hah? Ka kampuang tu lah pernah? Lah. Kamari tu lah, kan. Oh, ka kampuang lah. Lah lamo nak. Iyo, anak baru tu. Iyo, lah pai tu. Banyak lah, yo. Bungo ko bara apo ni? Bara jenis macamnyo, bara banyak? Bara namo yo, bara ratusan. Banyak bungo. Iyo. Ratusan. Ciek jenis bungo tu banyak lo spesies. Ciek spesies tu banyak lo jenisnyo. Tu namo balang tu? Ko kayak maranta deh tu. Maranta ko, tu beda, tu maranta lo, beda lo jenisnyo. Ah, tu maranta lo. Maranta lo. Ah, tu ado lo situ maranta. Banyak macamnyo maranta lo. Kalau model daun mangga, daun mangga apo tu? Hah? Model daun mangga tu apo? Oh, tu apo tu? Anu namo? Pisang Bali. Pisang Bali. Model batang bio tu? Hah? Model batang bio tu apo? Oh, tu palam kuniang. Palam kuniang. Nyo nak palam deh. Ah, palamnyo. Jenis palam tu. Iyo, jenis palam tu. Oh. Kunik pun banyak lo, nak. Kunik lawak, Iyo. kunik itam, kunik merah, kunik ka digulai. Iko kunik digulainyo kan? Iyo. Sipadeh ko apo namo, Pak? Jahe. Jahe. Jahe bara ado, Ji. Jahe bara, jahe. Jahe merah. Merah. Kalau Malaysia jahe namonyo? Jahe halia. Apo? Halia. Oh, halia. Lengkuas lah, lengkuas. Iyo, lengkuas. Di Malaysia? Lengkuas. Samo je lah. Kalau mulai awak karajo je lah, sanang ti, yo. Yo lah, karajo lah kan. Iyo. Pantiang karajo lo, pitih tu. Pitih biaso lah, yo. Pitih tu biaso lah. So, pas ka tarimo, niang-niang tu lah, yo. Niang-niang se awak kan. Kini awak karajo, sasabuik ka urang awak lah karajo, bisuak lah nimo gaji awak, diam je lah. Heboh lah, tu tak gaji awak lah. Iyo. Awan ko kadang katiko awak pitih nyo lai suko. Indak. Kadang ndak ado pitih nyo lengah je nyo. Langau e namo caliak awak, langau e. Iyo. Kalau di Indonesia ko, kalau karajo, lai sanang juo lah. Tapi kalau ndak karajo, masiak kantuik. Godok kadang-kadang. Oh, goreng pisang sadang tinju. Tu caliak. Caliak se tu. Talalu asin. Kadang-kadang salah lauak. Kadang-kadang. Itu caliak. Tapi kalau bacapek kaki baingan tangan, wah, alah, namun salero lapeh juo kan. Iyo. Jadi kok pamaleh, wah, itulah. Tahan lah paruik kan. Minum aia, no, aia banda, yo. Iyo, alai. Di sampiang rumah Uni tu, tanah lapang tu lah dibangun urang. Eh, Jok. Lah. Oh, jadi ndak ado tanah lapang tu lah. Lah banyak, macam-macam. Urang awak sajo. Urang awak. Nan gadang tu, nan ado pabrik, pabrik. Di muko, yang di muko rumah Uni tu? Pabrik tu urang Bukik nah. Ha? Yo, Bukik, yo. Kerudung. Oh, kerudung. Di Salma namo kerudung. Yang situ tu samo jo awak tinggal di Jakarta, nah. Nyo ibu kota negara, kan. Iyo. Tapi Malaysia masih tingga kalau untuk aponyo, kan. Malaysia jauah. Tingga aja di Jakarta. Jakarta macet sampai pagi. Malaysia ma ado macet sampai pagi. Ka Bandung lah macet panjang di Bandung. Entah apo, iyo, kama urang tu. Tapi kama urang? Sampai ka Puncak, ka Lembang, yo? Iyo. Ka Lembang. Indak. Kalau ka Bandung tu urang liburan. Indak, maksudnyo tangah malam tu kama urang? Berarti banyak urang yang bulak-baliak Jakarta Bandung. Karajo malam je nak. Banyak urang bulak-baliak Jakarta Bandung. Di ma se manjua? Jo pernah di Bandung tingga? Ndak, pai balanjo. Oh, pai balanjo. Untuk di Malaysia? Iyo, pai Malaysia. Ah, baa caro mambaoknyo tu, Jo? Jo kargo. Oh, bayia pajak lah tu? Iyo, banyak bayia. Sakaruang bayia sana. Sakaruang 150 ringgit. Banyak lah yo. Tapi karuang lah tangkek awak surang. Oh. Di balang tu, karuang balang. Ah, iyo, nak. Tapi kalau tanaman ndak bisa, sangenek se ndak bisa, buah, nak. Saro, nyo kan karantina. Masalah kan model ni. Kebanyakan urang mambawa bahan-bahan kimia, contoh, bawa racun, kan. Iyo. Malalui kayu aja. Iyo. Dilakeknyo kayu kan, iyo, racun ka tubuah dek awak, yo. Ndak nampak aja. Iyo. Tapi urang tu nampak aja. Itu mangko ndak dibenarkan. Ciek lai binatang, kadang, iyo, binatang ko sakik. Buruang atau apo, iyo, ayam kan, iyo, sakik. Tibo di sinan mah rebak, sakik ko, Pak. Iyo. Ah, tu mangko ndak buliah. Tu mangko dikarantina dulu. Karantina. Cina dulu, kalau liam ndak ado panyakik, panyakik ndak ado sakik urang tu kan, ndak buliah dibawa. Mahal aia tu. Iyo. Kini tapaso mancaliak awak dulu nyo ko. Mancaliak asa dulu. Iyo. So lah pandai awak lo buek lai. Situ kan banyak bibit-bibit apo nak jo. Banyak. Bisa jo buek mah jo. Bisa lo jo galeh ko kan. Tapi masalah lokasi jo tu banjir. Iyo, ndak, maksudnyo kalau di apo yo, kalau di lua, di lua, iyo. Kayak manyewa lo kan. Iyo. Kalau rumah awak tu banjir. Bungo ko bisa buek sadolah aja. Kecuali bonsai yang ado gadang tu, yo, bali kan. Bisa, bisa lah. Nyo harus pai urang tu masuk ka hutan lah, yo. Iyo. Caro. Bajakah tu tanam je, sal. Tu mamang banyak jua kan? Iyo, Mak, ditanam tu ado sal. Tak tahu lah. Nyo di Kalimantan. Dari Kalimantan. Amak tu karajo ba, karajo tu. Ndak tagah yo, nak. Kan sanang anak, tak iti amak tu. Anak-anak durako. Iyo. Mintak iti amak. Iyo. Mintak. Tapi didikan juo mungkin. Iyo. Kalau awak tu lah, mungkin lah malu amak awak tu juo. Alai. Alai, karajo nak makan dah. Amak lagi suai karajo juo. Amak tu, amak gaya tu lah suai tu baibadah rumah ya kan. Macam dunia ko macam-macam. Kalau model awak ko lah lamo, lah lamo awak tahu je kan. Daerah-daerah lain banyak masih juo. Iyo. Tinggal, tinggal daerah, kan tak tahu. Awak dari Minang lah maju. Ado juo urang je kan. Bisa lihat di daerah pedalaman tu kan, kampuang tu. Masih ndak mau merantau lah. Di kampuang aja kan, walaupun ndak karajonyo kampuang. Iyo. Walaupun payah kehidupan, payah makan. Di kampuang ndak merantau. Apolai kayak Pariaman tu kan. Pariaman tu tertinggal banget. Iyo. Kini lah merantau je, lah merantau macam. Ndak, Pariaman tu yo kan banyak di kadai urang banyak duduak. Ah, iyo. Latihan lah tu daerah. Tapi kalau daerah Darek, caliak lah urang karajo. Ah, Darek. Pagi lah. Dari mana tibo datang? Iyo. Tu kalau di Kampuang Sari tu, dari siap, masih apo, jam 6 pagi, urang lah jalan, urang ka ladang. Ah, beko kalau sore nyo lah pulang dari ladang, ah, nyo lah mandi, nyo lah manggaya lo lai. Ah, manggaya duduak lah, pai lah ka pasa, eh. Iyo, ka limo lah. Iyo. Tapi nyo pagi tu, apo nyo sadolah nak be? Urang di kampuang tu nak be? Pagi tu udah berangkat ka ladang nyo kan? Iyo. Mas, seperti itu. Sampai siang aja nyo. Ako Pak Uwo Zari, mas, apo nyo? Si panen sawit apo ge? Iyo. Iko nak inyo ge makek kan, dipah nak ge lah. Iyo. Lah gaek. Nah, iyo bapitih nyo kan. Ah, urang kampuang tu banyak tigo, tigo kan. Iyo. Baru-baru itu. Apo tu nan paliang baru tu, ado oto itu. Sawit ni marasa sakali panen. Sakali limo, tigo, 10 hari. Sakali 15 hari nak be. 15 hari panen. Ajo sawit kan cilok urang be. Siapa? Ajo. Di mana? Di Duri. Bukan dia yang panen, orang yang panen. Eh. Duri tu payah, daerah anu. Sampai. Iyo. Panek sajo nak jo. Panek, tu ka jual. Jual. Ini harus di, kalau basawit tu emang harus ditungguan. Iyo. Ndak bisa, ndak. Banyak musuh. Ninja-ninja ko, ah. Awak manen siang, nyo malam manen. Iyo. Iyo, gitu. Awak nanam bibit sawit, hanyo diambiak bibit sawit tu, tanaman lah diambiak lah, tanaman palak, ya, palak. Iyo. Ko ado bibit juo ketek-ketek tu, yo. 1500 dijualnyo, ciek. 1500? Tapi awak manggadangan. Oh. Indak ado, yo. Picak. Apo bibit, apo namo? Sawit. PKS. Sawit? Iyo, PKS. Sawit tu, tu masih tu je. Nah, ado anak tu, ado anak. Ah, iyo. Nah. Untuk dijual. Dijual. 25 je jual ciek. Iyo. Kalau yang bersertifikat 40 aja. Iyo. 40, 45. Grade A yo, eh. Grade, pakai grade tu. Iyo. Babuek lo sertifikat lah, isuak kan, awak nan buek surang. Ndak anu. Dulu kasih aja satangah hektar ni tu. Iyo. Ndak, kalau mambibit, kalau apo, sawit. Bibit biaso ndak ado nyo. Kok bisa ditingkek, ah, cari anu, papan-papan bekas tingkek. Apo yo, kalau ditingkek nyo leba samo nyo, nyo. Yo bisa 2 lenggek, 3 lenggek, tak. Oh, namuah dak? Namuah dak? Namuah bungo dak? Oh, iyo. Namuah dak? Kecuali bungo tu pajang-pajang sajo, Pak. Oh. Banyak dapek kau. Tapi amak tu sehat, eh, model tu nak sehat. Iyo. Ndak ado makan ubek tu, no. Ndak ado lah. Kalau Abah Zahri ko apo jo? Ah, sarai wangi tu jo. Sarai wangi? Iyo. Sarai wangi tu kalau negeri tu produk. Iyo, India nak, Be. Hah? Sarai wangi tu, Be. Apa? Yang beli. Beli apa? Yang beli apa yang toke tu. Kenapa tokenya? Yang kan dijual ke toke kan? Iya. Orang toke tu jual ke India nak. Ndak. Iyo, untuk minyak-minyak uruik tu lah. Iyo. Untuk minyak. Lawe-lawe daunnyo. Lah, caliak je proses apo tu. Kalau sarai, minyak sarai, iyo, sarai wangi tu. Nyo dikukus. Eh, masuak saruak lo. Saruak tu dibaka ndak? Baka. Bapanggang saruak? Iyo. Saruak panggang abu, eh? Abu, eh? Iyo. Jadi baka. Kok bisa abu sampai duduak-duduak? Lah, lapuak sajo mamang kayu. Padahal kayu baliko dulu kan? Iyo. Hancua sajo. Kayu mudo, kayu matah. Itulah. Kan kayu urang makin lamo makin kuaik kan. Mabur ado aia, mabur. Hah? Mabur aia, ado nak? Oh, ndak. Ado juo mabur. Mabur tu bahan tak aia, kadang. Iyo. Cerita labiah. Tergantung bara pipa kan. Iyo. Bara kedalamannyo. Yo, oto lecek tu, oto pickup lecek. Iyo. Tony ado patang di kadai je. Ya. Lalok je ni. Oh, lalok nyo. Kadang lalok taruih. Awak lah tibo di Madimah nyo lalok lah. Ndak salat Jumat dah. Dah.